morning, everyone. I think Indra already introduced me. My name is Vipada from Blue. Now I'm the product manager in Blue Aqua International. So it's very honor for me to be speaker in this session, and I would like to thanks to Mr. Indra here that he'll be a translator today. So the topic that I try to speak today, I'm try to capture the past and present situation of the shrimp business by focusing Asia as a lead of global shrimp producer. Oke, selamat pagi Bapak Ibu semua. Hari ini sangat senang saya bisa mempresentasikan mengenai kajian terkait shrimp bisnis di Asia secara keseluruhan. Next. Okay, so first of all, I'd like to ask why we do shrimp business. Pertanyaan pertama adalah kenapa kita memulai atau melakukan usaha budidaya udang? I think the reason is very simple, right? Because there's an opportunity. Because shrimp is the product that has high demand in the market due to three reasons. First, it is healthy choice for the protein because it's low in fat but high in protein content. Second, it versatile in many recipes around the world. And the third, it consistency of supply because we can do farm in intensive form and even extensive form can confirm the supply throughout the years. And also among all seafood, right? Shrimp is a promising to sustain protein source for the global population. According to FAO, they set up the policy that we want to secure food for the nation all over the world. Jadi alasannya kenapa kita melakukan budidaya udang ada beberapa poin penting. Yang pertama memang karena udang ini merupakan ekonomis tinggi sehingga juga akan memberikan profit yang baik bagi kita sebagai pengusaha. Yang kedua, udang memiliki protein dan kandungan nutrisi lainnya yang sangat lengkap sehingga juga akan membantu kita semua untuk mencukupi kebutuhan nutrisi. Yang ketiga juga banyak cara untuk memasak udang sehingga udang itu lebih mudah untuk kita masak atau jadikan menu makanan sehari-hari. FAO juga mendeklarasi bahwa udang ini merupakan komoditas yang dapat kita gunakan dan sustainable dan juga bisa digunakan dalam jangka panjang untuk memenuhi semua kebutuhan nutrisi kita. So back to 1970, FAO started to launch the policy on food security, which you can read from the screen that I showed the definition of it. But overall, this policy aimed to achieve zero hunger, means no one will die from hunger. So this really reflect on promotion of the agriculture activity, especially on aquatic section, because aquatic, right, can intensify the production that is very promising to sustain our future. Ya, jadi FAO ini sudah mengumumkan pada tahun 1970 bahwa kita tidak akan membiarkan ada orang yang mati karena kelaparan sehingga secara agricultural dan wakil dari aquaculture sektor, maka udang merupakan salah satu komoditas yang bisa kita gunakan karena ketersediaannya, akses dan beberapa poin yang tersedia di layar. So let's have a look on this graph here, show the growth of global seafood production from 2010 to 2024. As you can see, it show like consistent growth from that period. And this increasing of production come from two market demand, which is US and China. And now 55% of seafood are supplied from Asia. So Asia is very big producer of the seafood. Kalau kita lihat grafik ini, tren dari tahun 2010 sampai 2024, sebetulnya tren produksi kita itu meningkat.
Kemudian 55% dari pasar global itu sebetulnya suplainya berada dari Asia. Jadi Asia sendiri adalah produsen seafood terbesar di dunia. Dan pasarnya memang yang banyak dituju adalah di Amerika, US, dan China. Yeah, so if we have a look on only shrimp, 80% of global farm are from Asia. So now current top 5 shrimp producer is Ecuador, China, India, Vietnam, and Indonesia. You can see 4 of them is from Asia already. And Thailand actually used to be one of the top 5, but unfortunately we even top 1 before, but now we're not in that rank because we got hit by disease many times from 2012, I think. And until now, the shrimp production in Thailand cannot recover back to the state of we used to be. And I don't think we'll come back as one of the 5 producer. Yeah, because as I heard from farmer, some they gave up, some they changed to other species. So yeah, from all over the top 5 here, today I'll focus 4 of them. Jadi 80% udang yang dibudidayakan itu berasal dari Asia, yang mana top 5-nya itu ada Ecuador, China, India, Vietnam, dan Indonesia yang di Asia. Tapi memang Ecuador juga merupakan salah satu dari top 5 produsen di seluruh dunia. Dulunya Thailand sempat menjadi nomor 1 produsen udang terbesar di dunia, tapi karena adanya penyakit yang cukup parah, itu membuat para petambak di Thailand sendiri mulai merubah organisme budidayanya dan juga pola budidayanya, dan sampai saat ini Thailand belum bisa merecover untuk kembali menjadi top 1 atau top 3 produser di dunia. Mungkin karena itu kita tidak akan membahas Thailand hari ini, kita akan membahas mungkin 4 negara aja yang ada di Asia seperti China, India, Vietnam, dan Indonesia. Okay. So start with China. China is like they are largest producer, but they also strong consumer at the same time. So shrimp that produced in China is mainly for domestic consumption. Also, China has import a lot of shrimp from other markets, and this just to fulfill their domestic demand. So shrimp farm in China right now, it's on the southeast coast, as you see from this arrow. So it covered from Hainan to Liaoning, and even they have kind of large area of the production, but they still have some challenges that they confront in the southern part, which is disease prevalence and also damage from typhoon. And also Chinese government, they put the pressure a lot on regulatory about land and water usage and pollution that they discard from the farm. Ya, kalau kita lihat China ini adalah produsen terbesar dan juga pengkonsumsi udang terbesar juga dalam waktu yang sama. Jadi sebagian besar produksi udang di China itu berasal dari wilayah tenggara dari China, dari Hainan sampai Liaoning, dan juga di sana ada beberapa kendala yang dihadapi. Yang satu adalah minimnya biosecurity, sehingga penyakit juga banyak, dan juga banyak terjadi bad weather atau mungkin adanya badai seperti angin topan dan lain sebagainya, itu juga mengganggu aktivitas budidaya di sana. Dan juga ada tekanan dari pemerintah tentang regulasi pembuangan limbah dan penggunaan air dari perairan umum, sehingga itu juga menjadi challenge tersendiri bagi China untuk memproduksi udang. So with those challenges on the southern part, right, it pushed South China farmer to adapt
on farm technology by they started to building the greenhouse which implement those biofloc nanotubes and probiotics. And also they right now recently they shift toward the recirculating aquaculture system. This also pushed by government also. Jadi karena kondisi tadi yang menekan para petambak di Cina, maka mereka sekarang mulai melakukan beberapa inovasi dan juga dorongan dari pemerintahnya, yaitu mereka membuat greenhouse farm dengan sistem biofloc, nanotube aeration, dan pemberian probiotik. Dan juga mereka yang terbaru ini melakukan pembangunan farm tambak udang dengan RAS atau Recirculating Aquaculture System dengan tanpa central drain dan low water exchange. Yeah, so this is an example of the greenhouse farm. So usually China, right, they practicing outdoor farm at the coastal area, but they have a problem during winter. So when the air and water it's cool down, so they cannot grow the shrimp at the suitable condition. So usually they stop produce at during winter. So it means when the spring come, they will lack of supply of the shrimp. So that's why they try to solve this problem to have consistent supply of the shrimp throughout the year. So they started to build like very low cost at the beginning, very low cost greenhouse to just control temperature by controlling air inlet and outlet. So they will started to stock shrimp after Chinese New Year, which is winter, and then they can produce shrimp during winter, and then they can release shrimp out during summer or springtime. Ya, jadi di China itu biasanya mereka melakukan budidaya di sekitaran pesisir pantai, tapi mereka punya kendala cuaca ekstrim dan suhu yang sangat dingin. Biasanya di sekitaran Chinese New Year itu akan terjadi musim dingin, sehingga normalnya mereka berhenti budidaya. Tapi sekarang mereka bikin greenhouse yang sederhana dan juga cost-nya tidak mahal. Mereka bikin cost sederhana itu greenhouse sederhana untuk membuat suhu, mengontrol temperature supaya tetap dalam kondisi yang ideal. Kemudian mereka melakukan produksi di masa-masa winter dengan teknologi itu sehingga ketika musim semi tiba, mereka tetap punya udang. Kalau mereka tidak melakukan ini, biasanya di musim semi itu mereka tidak punya udang. Nah, dengan adanya greenhouse ini, mereka sekarang sudah bisa memproduksi sepanjang musim dan juga mendapatkan harga yang lebih baik ketika masa musim semi itu tiba, mereka akan menjual harga udangnya dengan harga yang lebih mahal. So now greenhouse become very popular. Just very simple reason it low cost to build and it can ensure the production for 3 crop per year. And the benefit of the greenhouse is only temperature control that they really care about. And with this kind of closed system, right, they can do also high stocking density and low water exchange. But then, with high stocking density, they will face the problem about size variation. And another thing is shrimp will need longer period for cultivation. So they will have first harvest around 90 days for like smallest size shrimp they can catch. And then the total period can last long for 180 days. Ya, jadi dengan teknologi yang low cost ini atau murah ini, yang mereka pentingkan adalah hanya di temperatur dan juga mengandung keuntungan lainnya. Dengan metode ini, mereka bisa tebar dengan density yang lebih padat dan dengan keunggulan lain, temperaturnya bisa lebih terkontrol, kemudian juga DO-nya lebih terjamin, dan memang kadang mengalami beberapa kendala seperti size variation akibat naiknya stocking density atau padat tebarnya, dan juga mereka membutuhkan masa budidaya yang lebih lama. Biasanya mereka lakukan sekitar 90 hari untuk mencapai size 50. Saat ini dengan metode ini ketika musim dingin mereka akan menghabiskan masa sekitar 120 sampai 180 hari.
And as I mentioned earlier, they shift toward RAS system. So this kind of RAS system is implemented in the northern part of China, and also they try to locate it nearby the center like Shanghai or Beijing. So RAS system is built as a urban farm. So mean farm to fork is becoming closer. So mean they can supply the produce like freshly produced to the consumer like daily or like weekly harvest. This also Aqua One is like a group that work on the water treatment system. So they join with the government that they build hatchery and grow up facility in this northern Hebei area. Seperti tadi dijelaskan, di China mereka bergerak pada teknologi RAS, dan Aqua One ini adalah salah satu contoh yang mereka membuat RAS sistem mulai dengan hatchery sampai dengan fasilitas pembesarannya. Dan lokasi dari pembuatan RAS ini mereka sengaja dekatkan dengan kota-kota besar seperti Shanghai dan Beijing, karena kebutuhan market terbesarnya ada di sana. Dengan itu, mereka bisa melakukan panen mingguan dan suplai langsung ke pasar dengan jarak yang lebih dekat untuk menghemat kos. Sehingga teknologi ini memberikan banyak keuntungan dari segi pemasaran, dari segi pemenuhan kebutuhan pasar, kecepatan produksi, dan efisiensi dari lahan juga, karena ukurannya akan menjadi lebih kecil dan dapat dilakukan dimanapun. Dengan teknologi RAS ini, per tahun mereka bisa melakukan kurang lebih 3 sampai 5 siklus. Okay, so right now, do you think China will continue import shrimp, or will the domestic production will outcompete overseas supplies? Kira-kira menurut Bapak Ibu, Cina ini akan tetap melakukan impor udang atau malah produksinya melebihi dari supply dari beberapa negara? For me, the answer is yes, they still import. Because domestic producer and overseas supplier cater different markets, and both markets still has an opportunity to grow in different ways. Jadi tentu saja Cina tetap akan melakukan import karena masing-masing supplier dari berbagai negara itu marketnya beda-beda gitu. Dan kedua market itu juga tetap berkembang sehingga peluangnya tetap ada untuk kita menjual udang ke China. So 75% of domestic production they will sell through the wet market as like local food, and 25% of the domestic production plus import shrimp will sell through the distributor, food service, or e-commerce. So that's why China still need to import some of the shrimp from overseas. Ya, jadi ini juga alasan kenapa Cina akan tetap impor dari beberapa negara. Yang pertama, produksi di China itu 75%-nya itu dikonsumsi di pasar lokal melalui pasar basah ya. Jadi mereka jual di warga mereka langsung, 75% adalah serapannya, sementara 25% dari produksi lokal dan juga import shrimp itu dijual melalui distributor atau mungkin food service dan juga e-commerce. Jadi pasarnya akan tetap ada. Okay, so next is India. So India is like world largest exporter, but the major production it's only in Andhra Pradesh area, and like followed by this Tamil Nadu, West Bengal, Odisha, and Gujarat. So India is very interesting because they only focus to export to US and China. Ya, India ini juga salah satu eksporter terbesar di dunia, dan mereka banyak melakukan budidaya itu di wilayah Andhra Pradesh. Tapi yang uniknya dari India ini, mereka memproduksi udang itu lebih pada tujuan ekspornya to US dan China. And with their practice, right, they still have challenge on the unseasonal rain
and also very frequent rain. So this rain can trigger like multiple disease like white spot syndrome, EHP, and white species syndrome. Ya, jadi kendala yang ada di India itu adalah cuaca yang tidak menentu dan curah hujan yang cukup sering, yang mana itu juga akan memicu penyakit seperti WSSW, EHP, dan WFD itu akan lebih cepat dan outbreak kemunculannya. So they still use like earthen pond mostly. So with that earthen pond, they are having difficulty to like eradicate all of the disease that remaining in the pond, and also they facing pond aging problems, which these two lead for the low productivity. Ya, di India itu mereka masih menggunakan kolam tanah, yang mana itu juga membuat mereka tidak bisa melakukan high stocking density atau padat tebar tinggi, dan kolamnya juga terus menua sehingga produktivitasnya juga akan semakin menurun. Yeah, so that's why Indian farmer trying to minimize their stocking density from just 20 to 40 pieces per square meter only. And some of them right now they switch back to the monodon rather than white shrimp. But it's not possible for all farmer to do like this because some area cannot access to the low water salinity that's suitable for monodon. Ya, jadi mereka saat ini itu hanya bisa melakukan padat tebar di 20 sampai 40 dan densitasnya terus menurun, dan juga mereka sebagian switch back ke monodon, yang mana mereka juga ini belum tentu menjadi opsi yang bagus karena mereka kebanyakan mendapatkan salinitas yang sangat tinggi dan akses menuju salinitas yang relatif rendah itu lebih sulit dilakukan di India. And also Indian hatchery still very depend on the import broodstock. But right now, usually back then, right, they just import from outside from the trust partner. But right now, some partner they already established the broodstock center in India. So with this, they're trying to make better genetic broodstock but with competitive price. So this is kind of positive sign for Indian shrimp farmer for the hatchery part. Ya, di India sendiri untuk hatchery mereka juga masih tergantung pada induk impor, tetapi ada beberapa hatchery yang juga mencoba melakukan kerjasama dengan genetic supplier dari luar negeri, dari Amerika sana, untuk menginvestasi dan membuat indukan lokal dengan harapan mereka bisa menekan harga dari indukan tersebut dan mendapatkan genetik yang lebih baik. And also India right now faces very competitive on the processed shrimp product, right? Raw, headless, shell on, and peel product from Vietnam itself and also from Ecuador itself. So this also leading many processor to invest to expand more capacity and also the variety of the products. India juga mengalami permasalahan terkait dengan processingnya ya. Mereka kebanyakan permintaan di sana adalah headless shell on atau tanpa kepala, dan juga udang kupas. Jadi membuat banyak industri prosesor itu untuk membuat mengembangkan bisnisnya secara kapasitas untuk membuat value added product seperti udang tepung dan udang masak. Okay, next one is Vietnam. Vietnam is like competitive with the Indian for being exporter, but as I mentioned earlier, India is more focused on like headless shell on shrimp or pure shrimp, but Vietnam they focus more on processed shrimp like tempura shrimp or other like pre-cooked products. And in Vietnam, the main like region to have a shrimp farm is
around Mekong Delta. As you know that Mekong Delta is very like characteristic place. It enriched with the nutrient in the soil, and also this favor the environmental condition for growing shrimp. And they also can access abundance of water resource. They can access fresh water, brackish water, and also seawater at the same time. Ya, jadi Vietnam juga merupakan major eksporter sama seperti India. Produksinya juga cukup tinggi dan mereka juga banyak memproduksi proses shrimp seperti udang kupas, udang tepung dan lain sebagainya. Dan di Vietnam sendiri ini mereka melakukan budidaya kebanyakan di Mekong Delta ya atau di Sungai Mekong. Kenapa? Karena di situ akses perairannya sangat mudah. Kita bisa dapat air tawar, air payau, dan juga air laut dengan mudah di sepanjang Sungai Mekong. Okay, so I'm just giving example of Cà Mau because Cà Mau has highest production of the shrimp from entire Vietnam. So they like accounting for 90% of the shrimp production. So their practice, right, is 3 types. So they have usual earthen pond, then they have lined plastic pond, and also right now they started to do round tank. But if we count as a ratio, plastic lined pond are the most popular among other type of pond, and now they shift toward intensive and super intensive culture. Ya, jadi di Vietnam adalah salah satu contohnya adalah Cà Mau, yang mana produksi terbesarnya ada di daerah tersebut dengan produktivitas bisa sampai 230.000 ton kapasitas produksinya. Dan di Vietnam ini biasanya mereka punya 3 macam farm. Satu plastik pond seperti kolam HDPE kalau di Indonesia. Mereka juga ada kolam tanah masih sama seperti di Indonesia, dan juga mereka saat ini mulai intensif dalam pembuatan kolam bulat round tanks, dan mereka juga menaikkan density dari intensif ke super intensif. And also Vietnam shrimp farmer now they're trying to like invest on the technology in the farm, like they try to make multiple steps for water treatment to reduce like the water exchange, and also they have implement those AI platform to monitor farm, monitor the water quality parameter, also the productivity of the farm. Also they have many company in Vietnam, they are working on the AI and come out with like a package that you can set up at the farm. They can monitor remotely and they can like manipulate the many parameters inside. Also many company work on the diagnose kit that you can test on site, and also they have they put a lot of effort on trying to achieve the international standard just because they want to expand their market, not only like China or US, but they want to export to the European Union. Ya, jadi dengan berubahnya pola budidaya di Vietnam mulai dari super intensif menjadi supra intensif, maka mereka melakukan beberapa teknologi, meningkatkan teknologinya. Salah satunya adalah multiple step atau beberapa tahap dari proses water treatment. Juga mereka melakukan water quality monitoring system lebih intens dan menggunakan AI platform untuk memonitor produktivitas dari tambaknya. Mungkin ada kaitannya juga dengan kualitas air dan pemberian pakan. Dan juga mereka punya on-site alat yang bisa mendeteksi penyakit di tambaknya secara langsung on-site ya, untuk mendeteksi WSSV, EHP, dan AHPND. Kemudian mereka juga banyak sekarang fokus pada proses standarisasi seperti ASC, BAP, atau EU organik, Kanada organik, karena mereka juga sama seperti India, mereka memproduksi udang itu dengan tujuan untuk mengekspor, sehingga mereka benar-benar memperhatikan sertifikasi ini agar udang mereka bisa masuk ke pasar-pasar yang dituju. Yeah, so as I mentioned, the
Vietnam really focus on the processed shrimp product to export. So right now their biggest market is in China and then followed by the US and Japan. And as I mentioned last slide, they try to capture EU also. And I think Japan and Korea now they are very like same amount of export. I used to live in Japan. Most of shrimp is from Vietnam. Yeah, I can definitely make sure that it's from Vietnam. And most of the time it come as frozen shrimp and the tempura shrimp. Ya, sama seperti India, jadi Vietnam ini menjual udangnya dalam bentuk olahan biasanya. Jadi pasarnya masuk ke China, ke Jepang, dan juga ke Amerika. Dan sekarang mereka juga mulai berusaha untuk masuk ke pasar Eropa. Jadi kalau di Jepang ada udang, itu kebanyakan udangnya pasti dari Vietnam. Dan biasanya dalam bentuk yang sudah diolah. Okay. So move on to last country, Indonesia. I should not say this because our audience is Indonesian, but anyway, I just try to brief it. So in Indonesia is one of the country that have consistent growth in the shrimp industry. And I think now we are moving to the sustainable approach in farm practice. So, but like if you can see from this right hand side graph, still a lot of farm is extensive rather than intensive or super intensive. But luckily you have extensive pond but with large size, so you still can have high productivity. But then the point is Indonesia still depend on just very small scope of export market, which is US and Japan. Ya, Indonesia mungkin sebetulnya Bapak Ibu pasti lebih paham terkait apa yang kondisi yang ada di Indonesia, tapi coba kita jelaskan. Di Indonesia sendiri sebetulnya produksinya relatif konsisten karena terus meningkat dari tahun ke tahun. Dan kalau dilihat Indonesia itu dibagi menjadi tiga pola budidaya, yaitu intensif, super intensif, dan ekstensif. Yang mana produktivitasnya juga masih cukup tinggi dengan pola budidaya tersebut. Namun sayangnya Indonesia hanya depend atau tergantung pada pasar ekspor dan sangat kecil antara US dan Jepang saja, tidak terlalu luas pasarnya. Yeah, so with this two market, right? I will talk later about how the tariff affect to the Indonesian shrimp, yeah. Ya, mungkin nanti kita akan bahas juga efek dari Trump tarif terhadap produksi udang di Indonesia. Yeah, also right now, I think few years, right, government through the Ministry of Maritime Affairs and Fishery, they support the program named Shrimp Pond Revitalizing Program that is aiming to use existing pond to have better production. So I think they expected to get result as increased quality and sustainability of the input in production. Also, they wanna develop sustainable practice in the farm, and also they wanna strengthen the shrimp aquaculture supply chain. Ya, sebetulnya gerakan dari pemerintah terkait dengan revitalisasi itu sangat membantu sekali karena dapat mengaktifkan tambak-tambak ekstensif menjadi lebih produktif dan juga lebih pada sustainable, pola budidaya yang sustainable dan meningkatkan produksi udang secara nasional. And I think everyone knows that in 2021, Indonesian shrimp has the peak export volume, but then it start to decline. Also, the shrimp price start to decline from the end of 2021, and right now, like you can see from the graph, it keep decline. But then I think in this year, as I just recently checked the price of shrimp, it come back a little bit, but not like at the peak point on 2021. So right now, I think average is about 50K. Iya, kalau kita lihat dari produksi udang Indonesia, kita mengalami penurunan sejak 2021 puncaknya,
dan setelah itu produksi terus menurun. Begitu juga harga, puncak harga tertinggi itu ada di tahun 2021 dan harganya terus menurun dan tidak bisa kembali ke puncak seperti semula. Kalau kita lakukan pengamatan saat ini, rata-rata harga udang di size 100 itu akan berkisar di kisaran Rp50.000. Yeah, so what makes the shrimp price decline? So first of all, it's because of oversupply in the market. Because right now we have Ecuador as very big and growing fast, competitive, right? And yeah, right now I think Ecuador is like competitive with like the rest of the market because they also doing intensive farm and they implement a lot of technology. So and their land expansion is not very limited. So that's why it keep growing and growing. Also, shrimp demand in the US as the main market of Indonesia still little bit decline because they have economic problems, and also this, as I talked earlier with Mr. Indra, it will affect only big shrimp because Indonesia export big shrimp to other country, but they consume smaller shrimp inside the country. So that's make all the price decline. Ya, jadi alasan kenapa harga udang di Indonesia terus menurun adalah beberapa hal. Satu, oversupply. Karena terlalu banyak udang yang disuplai ke luar negeri, dan kita juga menghadapi poin kedua yaitu kompetisi dengan Ekuador, yang mana Ekuador ini menjadi kompetisi bersama dari berbagai macam negara produsen udang, karena Ekuador ini sangat kuat ekspansinya dan produksinya sangat stabil, sehingga kebanyakan pasar itu diambil oleh Ekuador saat ini. Selain itu juga permintaan udang yang menurun di US itu membuat harga juga makin menurun, karena permintaan tersebut menurun akibat dari resesi yang terjadi, sehingga mempengaruhi daya beli masyarakat. Ketika kita hanya mengirim atau mengekspor udang dengan size besar atau ukuran besar, maka mereka akan lebih kesulitan untuk membeli. Sedangkan pasar kita sendiri atau udang yang ukurannya lebih kecil itu kebanyakan dikonsumsi oleh pasar lokal di Indonesia. So here is very popular topic right now. So last week, U.S. President Donald Trump, right? He enact 10% as baseline of the tariff for all country, and he launched the tariff for each country. Like Vietnam got 64%, India got 26%, Indonesia got 32%, even Thailand got 36%, which is really high. But then Ecuador is at the baselines at 10%. This tariff actually aim to rebuild the economic and restore the national and economic security in the US. But then just today, just this morning, actually it's yesterday from America, I don't know. He just postponed the he just not postponed, he paused the tariff barrier for 90 days. So means right now everyone except China will have baseline at 10% for 90 days. And this period you still can negotiate for the tariff itself. I know this tariff will really affect on country in Asia, especially Southeast Asia, because we are export to the US, and seems like Ecuador will get like dominant in US shrimp market. But I don't think this campaign will last very long. It might be like a very short period of time and still can negotiate on the tariff percentage. So let's see the future. I don't think we should not very be panic right now. Yeah. Ya, jadi terkait tarif ini yang sangat heboh kemarin ketika tarif kita dinaikkan sampai 32%, tapi pagi ini atau mungkin kemarin di Amerika, Presiden Donald Trump juga mengumumkan bahwa akan mengadakan postpone atau delay selama 90 hari. Dalam 90 hari ini kita dikasih dasar tarif 10% dari semua negara, dan dibuka pintu negosiasi selama 90 hari. Jadi dalam kondisi ini
harusnya kita tidak perlu terlalu khawatir terkait dengan kondisi perekonomian yang tarif yang diadakan oleh Presiden Amerika, karena kemungkinan juga ini tidak akan lama dan akan segera berlalu, dan harapannya tidak memberikan banyak impact kepada industri budidaya udang kita. Alright, so for the future outlook and opportunity, I think we still can move forward for investing sustainable farming practice. This just very simple reason to ensure our productivity, particularly the shrimp exporter country. We should really focus on applying international standard to open to the high price market like EU. So this will help if negotiation of the tariff in the US is not very successful, but we still have high price market that we can catch in the future. Jadi untuk mensiasati kondisi ini, mungkin saat ini kita perlu berbenah dari beberapa hal, yaitu adalah memperbaiki sustainability kita dan juga melakukan budidaya yang lebih ramah lingkungan. Yang terpenting adalah mungkin kita juga harus lebih fokus pada proses program intensifikasi pada sertifikasi seperti ASC dan BAP, karena pasar kita tetap ke ekspor ke luar negeri, yang mana mereka punya standarnya sendiri. Terutama kita harus lebih fokus pada pasar Eropa yang harganya akan lebih mahal daripada Amerika. Sehingga kita perlu fokus dan memperhatikan benar-benar tentang sertifikasi ASC ini. Yeah, also we can focus more on value-added product of our processed shrimp, because right now I think many country apply e-commerce platform. So with those kind of product, we maybe can have a marketing directly to the customer. So it's another channel for the market. Ya, yang kedua mungkin kita juga punya pasar potensial, yaitu pasar dalam negeri sendiri, dengan kita menjual value added atau udang yang sudah diolah, misal udang yang sudah siap masak dan udang yang sudah diberikan bumbu, dan kemudian kita posting di e-commerce agar bisa menyentuh secara langsung ke berbagai lapisan masyarakat, yang mana itu adalah pasar terdekat kita. Okay, so for wrap up of the farm productivity, this is just very simple key milestone that help you to increase the productivity. We also farmer, we also consider like those key milestone thing, but everyone should really think which one is our bottleneck. And we trying to minimize it so we can achieve better yield for sure. Ya, kita Blue Aqua juga sama-sama petambak, sehingga kita juga memikirkan bagaimana caranya supaya kita bisa meningkatkan produktivitas kita, yaitu dengan cara melakukan beberapa hal seperti yang tertera di layar, yaitu dengan cara memilih benih yang SPF dan sertifikasi yang bagus, memastikan kesehatan udang pada saat masa awal budidaya, dan kita juga menerapkan strict biosecurity untuk memastikan bahwa benur kita, udang kita semuanya berada dalam posisi yang sesuai dengan apa yang kita hendaki dan tidak membatalkan ke SPF-annya. Kemudian juga kita melakukan treatment kepada kolam berdasarkan dari kondisi kualitas air dan juga kondisi udangnya, dan feeding manajemennya kita atur ulang, serta meminimalisir polusi kepada lingkungan akibat dari limbah atau mungkin pembuangan air budidaya kita. Yeah, I just want to give example of our farm, Blue Aqua farm in Singapore. So in Singapore, right, we have very limited land and resources. So we know this is our bottleneck, which is high production cost due to those limited resource. So what we do is we try to having the highest stocking density as we can, so we can
get the best production in the farm. And with that high intensity, right, we need to really taking care of the water parameter. So that's why we invest in water parameter monitoring system in the farm. Ya mungkin sebagai gambaran tambak kita di Singapura, di mana di Singapura sendiri sama-sama kita tahu lahannya terbatas dan cost-nya juga sangat mahal karena di sana air laut aja kita harus beli, sehingga kita harus melakukan penebaran sebanyak mungkin. Jadi density kita tingkatkan setinggi mungkin, kita main di kisaran 500 ekor per meter persegi untuk membuat supaya cost kita juga lebih efektif dan lebih efisien. Dan juga kita invest pada peralatan-peralatan yang membantu mensupport produktivitas kita dengan misal water quality monitoring dan juga menggunakan bahan-bahan yang memang sesuai dengan kebutuhan udang dan kualitas air kita. Yeah, also with limited of seawater itself, we trying to invest on water treatment system. Like we have multiple step of filtration, so we can recirculate back of water, and most of water we just need to top up in like dry season. Ya, kita juga karena resources untuk air laut ini terbatas dan harganya mahal, sehingga kita juga invest pada peralatan resirkulasi yang mana kita bisa menggunakan air tersebut kembali, sehingga kita hanya melakukan top up pada penyusutan air saja, tetapi tidak melakukan penggantian air secara keseluruhan, karena itu akan sangat mahal sekali. Dan bahkan mungkin sepanjang tahun kita menggunakan air yang sama, hanya saja kita beli untuk top up saja dengan teknologi yang kita gunakan tersebut. Yeah, so as you know, when we grow shrimp in intensive, it's like packing 100 people in small room. So we need to accommodate them to have better environment. So that's why we Blue Aqua, we represent ourselves as A to Z farming solution. So we have various of product that cover from minerals to probiotics to animal health management, nutrients, and disinfectant. So with this, we actually practice this product in our farm, so we can ensure the product is really work with the farm, with the especially in intensive farming. So, and we practice sustainable farm, like we have no use of antibiotic, and also we still can achieve high productivity and we can make profit. So if you that using this kind of approach, I think we can assure that you also have making the profit as well. Ya, jadi dengan kondisi padat tebar kita yang begitu tinggi, maka otomatis dinamika perairannya juga akan tinggi, maka kita juga menggunakan produk yang mendukung terhadap pola budidaya tersebut. Jadi kalau kita menggunakan padat tebar tinggi atau intensive farming, maka kita juga menyediakan produk dari mineral, probiotik, juga nutrisi atau feed aditif yang dapat membantu menyelesaikan kendala budidaya Bapak mulai dari A sampai ke Z. Dan juga dengan pola budidaya yang kita gunakan, harapannya adalah sustainability-nya atau keberlanjutannya. Kita sangat yakin kalau Bapak dan Ibu juga melakukan budidaya dengan pola intensif dan super intensif dengan bahan-bahan atau mungkin farm care produk yang memadai, maka itu juga akan membantu meningkatkan produktivitas dari budidaya kita sendiri. Yeah, that's all for my presentation today. Thank you very much. Thank you, Mr. Indah, for nice translation. Ya, terima kasih. Mungkin itu yang bisa disampaikan dari presentasi ini. Terima kasih juga sudah Bapak dan Ibu semua mendengarkan presentasi ini. Mungkin kalau ada pertanyaan bisa ditulis di chat box ya, Bapak Ibu. Thank you so much, Dr. Baidi. Yes, we wait for the Q&A in the chat box. Yes, so much. Ada pertanyaan dari Pak Nonot.
Mungkin tadi sudah dijawab Pak Nonot ya, bagaimana dengan prospek bisnis udang akibat tarif Trump. This Pak Nonot is asking about how is the impact of the Trump tariffs to the productive production in the uh, production in the because of the Trump tariffs. I think we Yeah, already answered it. yeah, but Maybe you can add more. I also get some feedback from India side that right now they also think they have lower chance to export to the US due to they see the ratio of Ecuador has lower tariff, but like that feedback came just right after Trump announced last week. But this week, he just announced last night, right, that they pausing for 90 days. So maybe we need to see the movement within this week, how other country will react, because I think they will start to negotiate with the tariff percentage. Ya, jadi kalau feedback yang ada dari luar negeri, Pak Nonot, itu juga mereka juga ada kekhawatiran dengan menurunnya importasi mereka, tapi dengan adanya 90 hari masa negosiasi ini, harapannya kita juga bisa mengembalikan semangat kita untuk berbudidaya kembali dan membuat bisnis udang ini kembali bergairah. Mungkin ada pertanyaan lain dari Bapak Ibu. Kalau ini bisa di on cam atau di unmute, nggak apa-apa. And I'm going to add something about Donald Trump tariff, because this is the second time of him to be a U.S. president, and he has only 4 year chance to work. I don't know his decision in the future also, because if this campaign that he launched is not benefit to the U.S. itself, so there is no meaning to increase the tariff anymore. Yeah, so I don't think it will be that negative. So for us as a shrimp exporter, I think we still have a chance in the market, because shrimp is the product that is very essential. Everyone needs it to ensure the protein. So I don't think it will be that bad, but some particular product might have effect, but I don't think it will be that much on shrimp side and also other seafood. Ya, karena melihat Presiden Trump ini hanya punya satu kesempatan lagi untuk membuat Amerika kembali pulih atau hanya dalam waktu 4 tahun. Kita rasa kebijakan ini juga pemerintah Amerika akan sangat berhati-hati, terutama dalam sektor pangan ya. Sedangkan kita bergerak di sektor pangan yang mana masyarakat Amerika sendiri juga membutuhkan suplai pangan, sehingga udang ini sendiri menjadi favorit mereka, sehingga kemungkinan besar impact dari tarif ini tidak akan semasif itu terhadap industri budidaya udang dan seafood lainnya. Kecuali mungkin ada berbagai macam produk-produk lain yang juga diimpor ke sana yang bisa digantikan gitu. Tapi menurut kita sih tidak perlu terlalu khawatir dengan tarif ini, karena tadi sektor pangan yang pertama dan masyarakat Amerika membutuhkan sumber protein udang atau seafood lainnya. There's also a question from Mr. Jubir Usman. Yes. Is it the U.S. consume for shrimp? I mean, they are decreasing, or how regarding of this current U.S. Economical situation? Yeah, the current situation, their consumption decreased because of the economic problem of them, but I don't think they can decrease that much, because shrimp is staple in many cuisine, many restaurant, many like cold storage area in the US. So
it decreased, but maybe not that much. But yeah, but the trend is decrease. Ya, Pak Jubir, memang ada penurunan permintaan udang karena memang kondisi perekonomian US juga sedang turun, tetapi turunnya sebetulnya tidak begitu signifikan, artinya tidak langsung sedrastis itu. Mereka tetap akan konsumsi udang dan juga udang masih tetap banyak kita lihat di restoran atau di mal-mal begitu. Mereka juga tetap konsumsi udang gitu. Sehingga udang ini mungkin impact-nya tidak terlalu besar begitu, Pak. We have another question from Mr. Abdul Rahim that let me see the question. So the current problem that happens in Indonesia is about the wastewater treatment plant, and also we don't do the shrimp culture on the right position on the right land. I mean, this land is not useful for the shrimp farm, but we still do shrimp farm on that land. By this situation, it is also infected to slowing down the infestation, and then will also increase the environmental impact. So if there is any solution from you, how we can overcome this problem together? Yeah. If you can see from trend in many countries, also in Singapore, we try to not focus where we farm. So we, instead of thinking, we need to nearby the coastal side, nearby the river, nearby the sea. Instead of that, we invest in the wastewater treatment machine or system in the farm. So with that, we can farm anywhere, but we have to accept that the cost of seawater might increase, but then we have a chance to sell fresh shrimp to the consumer by daily harvest. So it's like pro or con in the same time. But I really suggest you to having the water treatment system in the farm, like multiple step of the fine particle filtration and also biological filter, and also we can have a pond for water treatment. Ya, jadi Pak Rahim mungkin seperti yang kita bilang, kita sendiri di Singapura dengan lahan terbatas mungkin tidak menjadi fokus bagi kita untuk terkait dengan lokasinya, tetapi yang terpenting adalah kita perlu memikirkan bersama bagaimana caranya budidaya kita menjadi lebih ramah lingkungan. Salah satu solusinya adalah kita invest pada mesin pengolahan limbah yang mana setelah air itu diolah kita bisa gunakan kembali, sehingga itu tidak akan merusak lingkungan dan akan kembali pada membuat sustainability kita menjadi lebih baik gitu, dengan wastewater treatment plant itu tadi. Semoga itu bisa menjawab. Kemudian ada one more question from Pak Iwan Was. Yes. Let me read the question first. I will ask to you. Because of this Trump tariffs, it will also impact to some of the shrimp sector, like the broodstock, because the broodstock also come from the USA, so maybe it will also impact the hatcheries in Indonesia. Is there any alternative for broodstock provider beside Hawaii and Florida? Yeah, usually in Blue Aqua Farm, we used to import broodstock from Hawaii ourselves. But then right now we invest in broodstock center in our farm. So maybe in the future, I think in Asia, we can have many broodstock center. Also in India, they start many broodstock
center and hatchery that like they work with a partner from the US, then they build the location in like our country region. So I think it's very good opportunity to switch from broodstock from USA to Asian broodstock. Asian, maybe you can give more detail which Asian. Yeah, India or Thailand, I think right now is kind of okay one. Yeah. Oke, Pak Iwan, mungkin penjelasan dari Dr. Wipada adalah kita sendiri Blue Aqua juga sebetulnya import juga dari USA juga saat ini karena kita juga punya hatchery dan kita juga sedang melakukan proses pembuatan di breeding center kita juga sedang ada riset juga, kemungkinan juga nanti kita akan produksi broodstock ya, tapi mungkin belum tahu kapan. Mungkin untuk alternatif selain dari Hawaii dan Florida saat ini yang bisa kita ambil yaitu dari India dan juga dari Thailand, Pak. Karena mereka juga sudah melakukan tadi di penjelasan di awal sudah melakukan proses bikin induk di India langsung. Memang genetisnya tetap dari mereka dari mana? Dari Hawaii, tapi dilakukan di India. Mungkin itu jadi alternatif untuk sumber broodstock selain Hawaii dan Florida. And also, I know some farm in Thailand, hatchery farm, they got certificate also. So I think there are like trust hatchery that you can get the seed from them. Ya, di Thailand juga cukup banyak hatchery atau broodstock center yang sudah bersertifikat dan cukup bisa dipercaya. Mungkin juga bisa dipertimbangkan, Pak. Mungkin I think that's all, Dr. Wipada. As our time is limited also, maybe this is I think we can go to the closing. Yes. Baik Pak, mungkin itu yang bisa kita sampaikan terkait dengan review atau kajian dari budidaya udang di Asia. Selanjutnya kalau ada pertanyaan atau mungkin kebutuhan lainnya terhadap Blue Aqua, mungkin juga terkait produk atau diskusi berbagai macam hal yang berkaitan dengan budidaya perikanan dan udang, bisa hubungi kita. Mungkin kalau perlu nomor telepon bisa hubungi di 081 75 600 17 atau bisa menghubungi saya Indra Febriantoro di email indra@blueaqua.com. Jadi itu kontak kita. Kalau mungkin Bapak-bapak bisa melakukan chat ke nomor yang sudah saya sebut tadi di 081 75 600 17. Kita bisa invite Bapak dan Ibu semua untuk masuk ke WhatsApp grup kita untuk diskusi dan mungkin ada informasi lainnya kita bisa share di grup tersebut. Saya tulis di chat box. Oh iya Pak Nono, terima kasih Pak sudah ditulis. Jadi kontaknya ada di chat box ya. Baik, sekian mungkin pertemuan kita kali ini. Terima kasih banyak atas atensi Bapak Ibu semuanya. Semoga webinar kita kali ini bermanfaat dan memberikan hasil positif dan juga aura positif dengan kondisi tarif Trump yang sudah sempat menghebohkan kemarin. Juga mudah-mudahan budidaya Bapak dan Ibu semuanya lancar, menguntungkan dan sehat selalu orangnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much, Dr. Wipada. Maybe that's all. Thank you. Yes, thank you.